Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin jamaah salat Isya dan Tarawih Masjid Jabal Nur rahimakumullah. Semoga kita semua senantiasa yang masih bertahan untuk menghidupkan hari-hari, menghidupkan malam-malam pada bulan Ramadan, senantiasa diberikan keistiqomahan serta rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah, jika kita ditanya tentang diri kita, sampean iki asline wong apik apa wong elek? Misale apik, pertanyaane durung mari wis dijawab. Ancen mak-mak enggak ada lawan. Niku mestilah rata kita niki lek ditangkleti, sampean iki asline wong apik apa wong elek? Iku wis mesti wong sae, Ustaz. Apa meneh ditakoni ini pas teng masjid. Oh jelas-jelas ning masjid kok sampean takon aku wong apik apa wong elek? Jelas wong apik. Niku kita luwih sering ngaku atau lebih sering merasa dadi wong apik. Nah, ketika kita merasa atau ngaku dadi wong sing apik, niku pun enten konsekuensine, Bu. Dadi mboten saged terus moro-moro wis makcling dadi wong apik, dadi wong mejitan, dadi wong ngajian, kemudian hidup nyaman-nyaman saja. Oh mboten ngoten rumuse. Lek rumus matematikane menungso ngoten anjen. Tapi lek rumuse Gusti Allah mboten. Kok sapa wonge ngaku dirine wong apik, iku iso-iso ngaku-ngaku. Dadi iso dadi wong sombong misale. Tapi wis anggaplah niki mboten sombong. Anjen temenan wong apik anjen. Kula akoni Mas napa jamaah Masjid Jabal Nur wonge apik-apik, wong udan daweres kaya ngeten ae sik kathah sing jamaah. Tapi kedah kudu menyadari bahwa ketika kita merasa diri kita baik, ada konsekuensinya. Sebagaimana yang disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala pada surat Al-Ankabut ayat 2 niku, ahasiban nasu ayyutsraku ayyaqulu amanna wahum la yuftanun. Apa mbok kira lek sampeyan iku ngaku dadi wong apik terus bareng tak jarno ae, gak tak uji? Ya tunggu dulu. Diuji riyen. Ngaku-ngakune niki wau lho, rumongsane dadi wong apik niki wau dites riyen. Dikek udan, budal gak? Misale bar sedekah misale bendina iku 10 bungkus. Kok ana sing maido? Lah kok meneh tok isine? Misale 10 bungkus tapi cuwili, isine mung endhog karo mie. Dipaedo, enten sing maedo, Bu, ngoten niku. Enten, Bu. Pengalaman kula soalé. Batin kula, aku wis sedekah pira-pira kok. Ana sing maedo, padahal sing maedo niki wae lho, ya gak sedekah jane. Ya mek bagian maedo tok, bagian ngoreksi bukai panganane wong-wong iki kaya apa iki kira-kira karo iki. Ngoten, itu ujian. Kathah pun, contone kathah sekali. Kita melakukan kebaikan apa, ana sing gak seneng. Nglakoni keapian apa, ana sing ngecace, ana sing maido. Kathah banyak. Maka kita harus ingat, lek wis rumangsa apik, lek ancen temenan apik, ya kudu siap diuji. Dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Maka sabar itu adalah salah satu amalan yang agung, yang mulia, yang kelak pada hari kiamat tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala. Sabar. Sebetulnya ada 3, tapi kan niki wau judulnya mek sabar tok. Tak bahas sing sabar tok ae. Tidak dihisab oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan diberikan ganjarannya sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa batas, unlimited. Termaktub pada surat Az-Zumar ayat 10.
Qul ya ibadilladzina amanu taqu rabbakum lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah wa ardullahi wasi'ah innama yuwaffas sabiruna bil ajrahum bighairi hisab. Terus Gusti Allah, wong-wong sing beriman, wong-wong sing ngaku iman, rene bertakwalah kalian kepada Tuhan. Gusti Allah nimbali kita. Koyok to kita ini sebagai orang tua nimbali anak, pengen akrab. Tapi seringnya nopo, anak niku gak gelem cedek wong tua. Soalnya kadang-kadang ojo-ojo aku dikongkon iki engko. Misale, keweden misalnya anak niku. Lah kita nggih ngoten, ditimbali kali Gusti Allah, kok nyedek. Tapi seringkali kita yang menghindar. Seringkali kita tidak merasa terpanggil. Lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah. Bahwa orang-orang yang melakukan kebaikan di dunia pasti akan mendapatkan balasan kebaikan pula. Wa ardullahi wasi'ah. Bumi Allah ini sangatlah luas. Bapak-bapak, ibu-ibu rahimakumullah, ayat ini diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala di Mekkah, yang mana ditujukan kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kala itu lek kita level jamaah ngene ae kena paido wong koyo ngono wis njangget atine, wis lawara atine wisan. Kanjeng Nabi lebih parah. Apalagi ini turunnya masih di Mekkah, zaman-zaman perjuangan betul. Bukan di Madinah, lek teng Madinah Kanjeng Nabi pun eco punan. Ini di Mekkah. Zaman-zaman betul-betul perjuangan. Bukan hanya mek diilokno Kanjeng Nabi niku. Wis diidoni, disawati. Wah, macam-macam ujian yang diberikan oleh Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kula yakin, kula kali panjenengan sedaya, lek trimo apik nang uang ngene paling mentok gak dibales, atau sing paling sering dipaido. Gak sampai lah sampai diidoni, gak sampai lah sampai dilempari batu seperti yang dialami oleh Kanjeng Nabi. Mboten. Gak ono lah insyaallah ngekei sego terus mau disawat ngono gak ono, mboten enten. Tapi Kanjeng Nabi Masya Allah ujiannya berat. Maka turun ayat ini, lilladzina ahsanu fi hadhihi dunya hasanah. Wis lakonono keapian, pasti ono balasane. Wa ardullahi wasi'ah, bumi Allah ini sangatlah luas. Nek ancen kebaikan kita, kehadiran diri kita kok gak diterima karo wong nang kene, ngalih. Wa ardullahi wasi'ah, bumi Allah ini sangatlah luas. Maka oleh karena turun ayat ini, Kanjeng Nabi hijrah dari Mekkah ke Madinah. Nabi Muhammad boten porik, Bu. Mboten kados awake dhewe. Wis mari dipaido koyo ngono wis meneh gak sedekah-sedekahan, wis gak kathik timbangane aku mbok ilokno. Niku kita. Kanjeng Nabi mboten porik. Wis lek ancen wong Mekah gak iso nrimo aku tak ngalih hijrah ke Madinah. Kemudian apa yang terjadi? Kedatangan Nabi Muhammad SAW di Madinah diterima begitu besarnya oleh orang-orang Ansor. Barokah kesabarannya Kanjeng Nabi niku. Kemudian beberapa tahun kemudian orang Mekah kemudian menerima kebaikan, membalas kebaikan dari Nabi Muhammad SAW yang dulu ditolak, yang dulu dicaci, yang dulu dimaki. Karena berkah sebuah kesabaran, keistiqomahan. Jadi nek kita oleh ujian titik mari ngono porik, wis gak trimo porik nang manungsa, Gusti Allah ya dipuriki pisan. Kathah sing kados ngoten niku. Misale lara, wis aku tak sembayang nang masjid. Jek oleh seminggu. Loh, jare aku iki lek cedhek karo Gusti Allah dikeki waras. Lah kok gak waras-waras? Porik maneh gak sembayang nang masjid. Enten jamaah kula kados ngoten niku. Gak tau nang masjid lara, jare kanca-kancae wis tu nang sembayang apa nang masjid, engko diweki waras dikeki waras. Ya masalahe gak ngono carane. Ya gak sak nyet ngono lho. Morok seminggu langsung waras, mboten ngoten. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sak temene wong-wong sing sabar itu yang akan tetap melakukan kebaikan-kebaikan dan Allah
akan memberikan balasannya, akan memberikan jazanya, memberikan pahalanya bighairi hisab, tanpa batas, unlimited kepada orang-orang yang sabar. Dadi masya atine diloroi, ancen bededeg ancen. Nek wis ngrasa apik, ngrasa wis terus pundi, wis pokoke enak lah karo wong, rumangsaku aku wis genah nglakoni kebecikan, ora ala, tapi kok ana ae wong sing gak seneng. Itu kita tetap melakukan kebaikan. Wis tetep wis bismillah istiqomah. Wong awake dhewe niki nglakoni apik bukan lil insan, bukan linnas, tapi lillahi taala. Lillah. Dilakoni terus mawon, Bun. Diistiqomahkan. Dilakoni terus. Maka Kanjeng Nabi nate dawuh bahwa kelak orang-orang yang sabar itu, dari Anas bin Malik, Nabi nate dawuh bahwa kelak orang-orang yang sabar ini akan diberikan tempat yang istimewa di akhirat, akan diberikan jalan diberikan privilege, tempat VIP, kemudian akan diberikan tempat yang terbaik, yang istimewa di surga. Oleh karenanya orang-orang yang sabar itu disebut sebagai orang ahlul bala. Maka orang yang sabar itu disebut oleh Kanjeng Nabi sebagai ahlul bala. Siapa ahlul bala itu? Orang-orang yang semasa hidupnya kok wakeh masalah, utang gak mari-mari, sing goleki wakeh. Wis pokoke masalah urip wakeh pokoke. Enten naon gak barbar. Masalah siji mari gang dilu onok maneh. Tapi ia senantiasa ridho. Ia rela dengan ketentuan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang semacam ini, orang-orang yang ridho, orang-orang yang rela dengan ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala disebut oleh Kanjeng Nabi sebagai ahlul bala. Maka ia berhak mendapatkan tempat terbaik, tempat yang paling indah di akhirat dan di surga kelak. Bahkan orang-orang yang semasa hidupnya nyaman, enak, wis pokoknya privilege-nya tinggi, wis koyoke gak tahu ketok susah. Itu iri kepada ahlul bala, pengen dihidupkan kembali, kemudian ingin badannya dipotong-potong dengan gergaji. Saking pingine urip iku cek gak enak, cek soro padha kaya ahlul bala, sehingga dia juga mendapatkan privilege dari Allah ketika di akhirat dan ketika di surga. Maka kita harus senantiasa bersabar dalam menjalani kehidupan. Jenenge wong urip iku mesti ono masalah. Lek gak pengen ono masalah, ya mate, beres urusane. Itu pun durung karuan beres yoan. Lek sik ono utang. Nah, terus pundi? Maka kita senantiasa bersabar dan kemudian ridho atas ketetapan, atas ketentuan dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita mendapatkan perlakuan dan tempat istimewa dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak dan Ibu, jamaah yang berbahagia, terima kasih sudah menyaksikan suguhan kami. Mudah-mudahan saja bermanfaat untuk kita meningkatkan iman dan juga ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Bapak dan Ibu sekalian, jamaah juga berkenan untuk menekan tombol subscribe sekaligus memberikan komentar atau like supaya kami juga bisa merasakan kehadiran partisipasi Bapak dan Ibu sekalian. Saya Iman Dwi Hartanto. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.